I just want a comfy pillow, Snow White clean like cotton trees. Smell my mother's softening breeze. Let me bury my face in It was it. necessary in the past but not in the present. So, do not try this at home. 별로 오래된 과거는 아니지만 불과 90년 전 사람들은 잠이라는 행위를 하곤 했습니다. 하지만 시간이 흐르고 우린 이 잠이라는 게 여러모로 인류의 발전을 더디게 한다는 것을 깨달았습니다. 그들은 지금 우리처럼 이렇게 24시간을 다 사용하지 못했기 때문이죠. 의학과 과학의 도움으로 현재 우리에겐 잠이라는 행위가 더 이상 필요치 않게 됐습니다. 여기 보시는 이 작품은 과거의 잠이라는 행위를 거의 그대로 복원해 놓은 것입니다. 이건 절대 집에서 따라 하시면 안 돼요. 이건 하품이라는 것인데요. 과거 사람들이 잠이라는 행위를 하기 직전에 피곤이라는 것이 쌓였습니다. 피곤이 계속해서 쌓이게 되면 뇌에서 산소 공급을 원활하지 않게 되는데 그때 몸에서 보내는 일종의 신호라고 볼 수 있습니다. 물론 현재 우리에겐 일어나지 않는 일이죠. 이 행위 또한 절대 집에서 따라 하시면 안 됩니다. 저 그 팜플렛 가져가시면 안 되세요. 이거요? 네. 저기요. 험한 나쁜 꿈을 꿨어. 저기 벽에 뭔가가 서있어. 입엔 거미가 붙어있어. 허공에 두 발들이 떠있어. 험한 무서워. 달려간 한 방은 대체 왜 잠겨있어. 입엔 거미가 붙어있어. 허공에 두 발들이 떠있어. Fuck this dream, I scream everywhere. Pee on my pants, I don't even care. Escape to the roof, broken stairs. Shit, I forgot to bring my teddy bear. Shit, I forgot to bring my teddy bear. Shit, I forgot to bring my teddy bear. 코끼리 잠옷이 더 이상 맞지 않아. 토끼령을 난 더 이상 찾지 않아. 대체 왜 나를 세상에 빠뜨렸어. 핫바랑 하는 말들을 다 들었어. 실수로 기침처럼 뱉어버린 속마음이 지쳐라면 놓게. But I don't wanna cry. Up and down, my head is stuck in the ground. Oh my God, look at my rabbit eyes. Want to sleep like crazy, but I'm afraid this will be mine. Let's see. I thought it raining outside, my heart was too loud. I cannot close my eyes. I can't breathe if I cover myself.
romance is stolen, I'm still ballin'. I'm tired in my sleep. I lost self-control, I'm a reckless, my pelvis is bending. I'm tired in my Long my goals, it doesn't help me. When I lie down, it always stops me. I'm counting ships, get ready, 100. Drink some water, swallow my problem with a pill. I really wanna sleep. What's my problem? Feel like I'm gonna, feel like I'm stuck in the tunnel, like a McDonald's, 24 hours, never shut down. The power's down, was in my stomach, feels the sour, sounds gone louder. I'm a downtown, I never bother my bedtime, then what? And what? 잠을 줄여서라도 난 가져 my turn. 실핏줄이 터져 이건 나의 오랜 저주. 초능력이 아냐 눈에 레이저가 pulse. Since a youngin' always dream. 비싼 시계 갖고 싶었잖아 custom tic-tac. I got noise, I got toe, I got boom, I got shit. 늦은 밤 With yours time slipping I'm not I'm honey sipping soju dripping money 오일 남처럼 침대면 100개를 사고 파는 game never lose. 절대 질 일이 없으니 자고 싶지가 않네 자고 싶지가 않아. Organized system 안 자고 있다면 대답해줘 이 메시지. 차가운 도시 불이 다 꺼지 멀어붙었지. 어두운 방을 더듬어 봐도 혼자 썼지. 지금은 알림. 저희 회원님들이 무례했네요. 혹시 어떻게 오셨는지. 제가 이거 보고 왔는데요. 전시회에서. 맞죠? 기자님이시죠? 아니요, 제가 오려고 했던 게 아니라 잘 오셨어요. 어떤 경로로 오셨든 저도 저희는 잠이라는 걸 해보고 싶어요. 이제 곧 잠에 드실 거예요. Mother always told me when you fall in your dreams, it means that you're growing, so don't be afraid. Then I told her, Mommy, I ain't telling stories, I just keep on falling in reality. I took pills to paralyze the pain. I knew at the end it'd be the same. Someone answered, there are 1,000 questions I could ask, but let me ask you these. Why is it me? Why is it me? Why is it me? And how should I sleep? 서울에서 열린 세계 최초 잠 전시에 오신 여러분들 진심으로 환영합니다. 저번에는 많은 기자님들께서 방문해 주셨는데 이번에도 이렇게 많은 분들이 관심이 있을 줄 몰랐네요. 자, 그럼 이제부터 이 작품에 대해 설명해 드리도록 하겠습니다. 이건 절대 집에서 따라 하시면 안 돼요.